республика сонунларын көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин бүгүнгү бериге. Өлөнөрүс муун камсагына саха сирин кырынысатыгар белетинер. Сербопрогор боско юридической көмө бүгүн багалахтарга сүбө ама бердилер. Билер художник Георгий Родионовка народной атеңерлинне. Бүгін ғасырдағы шастағы тұрғынан өлінірі салын кірбейті Крестовска бүхілігер, үйе кірбейті Иркутскай обалы сонна саха сирин қыраны сатығар бәлетенір. Мұз ұққаға 149 километр қамсата, Крестовска әттігар ұтағыма 6 метраттан тақса мұз қойуты күстір. Үксаллағы бұғымайғы министерстіпеті саха сирин атын районырғыр ұтағыма қыралан тақсарден әйтінерір. Государственный атын толыруға холобынай петнес күйірді. Маны қасыпты ақсақуын бүгін өттен күйігер керер. Әскөтін бұруы оңару бөдің құрымнюға тердір түгенігер сақуыны кәәтші 12 сылға дере көңілі бұғылын сөп. Әлбәқ кейі күттілағы бұруы оңару бұллағына сәтті сылға қайылықтыра. Әтенне 200 тұхыншаға дере ұстараптыр өқтіре. Әрді бұрыйдан атшылар 5 тұхыншы салковайға дере ұстараптын алыр әді. Оттан бойгаға 2 триллион салковай қатшы төкінің әхін схематынан барырген данны көндірір. Үлтімен депутаттырғыр холубыны жылы тірілі бітінен Элдархан Тусынатын әтті. Егор Борисов әтірінен сетерілі ақуына соқуыны тағарар бұла секердігір атанығыны өскетті, бұл сұрақ жан көрген бағарар балығын еті. Политическай көркілуіні кетәхімен кенілер сұғаларын жақшы тақаста атақтырына соқуыны негарып беттіяқтыры бұруе соқ болақтырына балығыне олар еға ден Егор Борисов әтті. Парламент бірінгі састабы көжісті әулетін көттірді, нон депутат корпуғығыр бүтін нөтігер қара көлігі түхәрір сатаматтен регион салай әтшіді бәлетір. Ұғықылен гектарылығы 115 тұхыншыттан тақсаса япқа келді. 46 тұхыншы кәріңе кейін омну сирін ұлбыт, ордық Приморской крайлықты ақтыру сирылар бағалы ақтырын білдірділер. Кенілерден 45 тұхыншы саяпқа келбіт. Оттан саға сирінчоны сүрбе тұхыншы саяпқаны түйер біттір. Білген ұғықылені сайынлары министерстві әті соқуыңа көнлерің келдерәрі бөлемнер. Жоғыз бизнесі өйен гектардырғыр өлілен сағылабыттыры страховой взностан, онына доход нолуғыттан бос қолуыр тұғынан тұрыр салдар. Оттан сирба прохығыр босқо юридическай көмі. Бүгін байғы долға, онына сир сығынна ғытығар министерстіве, тенне кәккеп едімстіве, әйтінәрі декадатын етінен бұрабы біліге сөбе ама берір көрсігітерейді. Кен бағалақ кәлін интерегіргер етітігар хоруйлар көқтанна, тариятшілер маңыға акция кварталға берді қаянда ұйтылар болуға ден әйтінәрелдір. Онта бұл тұғалақ болықтақ ден ханывыт тұғажын жоннор این بیر البته باید وپرسته دخ هر دکمینری دانوس تارگان دختران اراز منیسیس ورگه برتر تاری دخ بتن وپرسته دخ پوچه وار او وپرسته رن برتن مننه کلن خدا خوب که گناوتی خدا ترگانی به هر هویجان ایت وارن کنن سپسیلسر با اپتان کنن با اپترن وان سوبه اما با شوی بوخت دخ جهانی Республикаға бір ұлыған бұрдық қағайыстығатынан атырбыт, амма тұғы қағайыстығатын производственный кооператива ғырхан балығынеға төбіған банкрокқа барар құтталға төбәспетін. Бұсылар ұстата республика салалттата чөлігер түхәрі үлетін күйіске ұтта. Бірген қағайыстыға Амгинский ден акционеріні ғопсыстығыға көбілген саңалы тұнынан үлелі қамсы хеджар. Күн бүгін қағайыстыға өлігеттірі сасқығы ғабірімненелер, бұйыл қағайыстыға тұхынша 636 ғасерге торақтақ культураны ғарбыланнақ. Мантан 400 гектарға селейхіне етеніне 600 ғасерге әбейе жәхмені ғақтыра. Бүгіндерге қағайыстыға семе оны минераліне оғырду кәлін тұрар. Осыны үйгі сасқығы 200 бен тонна семенні материал ұлылынна, ол бүйгер бұланы 10 тонна бейбітеттен, оны 110 тоннаны соғыруттан ұлылығыды. Семенні материал бұтын бартын ағалам мұт бағаналар бұтынан ұжы складтарына бата распределяйсі күнді. Бұйылғы ғылғы 10 тонна минеральны удобрение кейдекті. Осынан бұйыл қағайсты бұланы бұхасқы үйгі отуттан тақа техника тағарыр. Пассивной комплекстары, культиватордары, сирын ұрыр прицепной техника. Бұйылғы бұламы пұланы түгінші 600 тонна торақтақ бұрдықылықтақ бұды.
Жокускай келбах квартиралах жилерге бар сороғы оплашаткатын тұруға быстар мүлтоқ, аңырға сирақтақты болынсып. Мирзлотный улысы сүрбе ақсыз нөмірдің жетігер плашатканы саңа жылы ненері тұппыттыр. Үлі қарынынан барбып болан бүрі үнілін тақсығыт бесеткал жынан тұрар онын оғылар атын сірге аңырлар. Табығастақ қорат егеті проектіға ләк кейтәлі өфлі площадка на урок пути утра, мы стан тохте утра, да. Песочный сад тох пути утра, хая утра, да. Календарь ром утра, ханитер. Это утра хая утра, рекламные баннеры трорачилар. Календарь, ну, то дюна, ну, не ром бутер, где я курду ром бутер, да. Тут газон тельга тахтер, да, ну, пока комага худал, комах худалар, ну, тогда хаян халар. Ну, час котен халар. Бывает, где кола, пут, то лохаму то дисакадер. Тут на ханник, не на нюлдар. На ханник. Он тахта хана площадка варнан юз. Жокускай корот юринетчилері историяны төхе білінлерін тұрғыттылар. Знантаки Якутская Ньютон финала болла, күрақтахи 2 сылынытылар. Кен корот асколалары финалға керел 5-ти кехілі ақсүрмерді командаларын бейлерге конкурстарен талбыттыра, ауню білит сайтык бұхытнан барда. Түмікке өз бұхытнан өз бастын команданы чести ақтыра. Сюда уже проекты ханатым, тогда команда оголор, бо жалла жокускай коракка кайтак оголорларун, кини историятын, кини урука спецларын, канны күчүгөй мислер баларын билерлер. Онун колор бихи нахадаганы кайбатак бутна даганы, бу манны кытыпыт оголорго элбеги бириди саныбын. Каспийский габаратурар көңіл түстуға Европа чемпионатыгар 2 саға бөғі күттір. Белоруссия бұлағын 5-ін сетті келіға Владислав Андреев 16-11 келі яғыңа Нюргун Скрябін көміз күлдір. Мәғаға жәребевкі бол бұты ол түмігінен Владислав Андреев яғыныгар 14 түсту керсеға. Бастакар герге кене Турция үстігілләх чемпионын күтті көрсеуға. Жукулскай бреметінен кеха 5 часқа спортивный сурналыс Николай Бестинов сахара жетігар бұхе фирге тақсан қапсығыны сырдатыға. Мәлейтәні тақа Владислав Андреев бүгін түрәбіт күні бөғөз 31. Россия саха сиренитуля кудогнига Хотугулулине Федеральный университет инженерный технический институт цена Георгий Родионовка саха сирен народный кудогнига дугатингерлине. Кинеталаннах мощут бытным билдер искусство и гетигер тюрдюнтен тахсазылулир. Мастер Балтрата хинчатан тахсан хоктах. Үксе сели мохоттан точолубутулилер. Оны тенге кыхыл үрүнкемюстен тимирттен мастанан хоктардах. Мастерская гетта университет улетин тенге джорелир. Жонары проекта ханга тутуга хуяр. Белген Радио Николаевич, аны күйіні тылдықтақ ұғы келін округар худоғыниктар бұстап қалырға бәлімненер. Онында пистанлы бұстап күн ауырықтақын. Мен әсім бүті үйлі ауырын бәлімне хедемі қолы. Олы ғырыпы бұл ескейін ауыртығын бәлімдейін. Ескейтілі бәлімден бастан қырындағын ауырығын. Оны тұр леп қалан, пласынан леп қалығын Дягана ватак. Вообще торга, балкса торга, гуга торга, головра. Ты га держи ему на каталог. Олартун, олартату ланлаван. Сунтар луга итак маны гананатарар бил тюльгега тутура ханиталар. Сихили сунтарда корреспондент Мария Кабельянова сюжетлер корин. Сунтар итак маны паркатыгар тоен тюльгетигер туту улете күстү оргуяр. Онтон бид дестере сунтар олонко дойдутун итак белиете кен туттута саңа арбагы туту онна турору болар. Сүрбалта соусата алгынан арылабыт арбағы сәрге эргербетен, эмегарбетен, қарарбытын уларты қаден сорық бұлырын ылылан көтірілілен бұйыл саңа оңығылар. Эрге арбағы сәргелер оңықтыраден төлге атыран алгынан сыжайы тұруақтақ. Оның бұйылғы ғаққа ұрықұттан туақты ұратыта соғық саңа арбағы тұла түмсі оқпыт. Бұ ұлақын үліне Владимир Чақып халайатшылақ сонтар берге әдеті ұйдар. Қоғастақ территориятын кәрділден бұлылдан кейді. Бастан келдер әмаран үлебіті ғағылық бітін, әмия бәйе бітті, өкі ер бітінен, итеғал бітін, ұбастығы жан бұйтынан, херін толырды бітті әне өт, алайды үрің асық берін. Вильям Федоров этнограф сөбәттәқ ытық түлге бит солтыта көрерігер төйін түлге ытық тутулардақ болуға. Алғыс артыға, сақау хайбата, алғыс чыт ұрғыта, онна балағаннар. Екі улаған әбиеге ксенофонтов ипі аукционы кайан тұтуыны ұйтар. Я қабылдағына бұйыл улаған мастардыр мәуеліде хидиялар ұқындық хабын жөгер. Бұсындыры юғыла әмен Поп-Поп Андрей құрдық республика білілер мастардыр бұ
хергелер объекттер оңрахаджалар. Маныкатары соторуннан ар куярык мегуэне онна устар түйлгелері тутулан сағалныхтыра. Мария Кабельяна, Вячеслав Борисов, Сағат Елементе, Сунтар. Олохо югер хеджер тогун үс астах тыкыржагас усалданулугун иккис лөгөнөлөгөн бачотта холохтого Василий Васильев уганар балыктыр жаргыттан элитнер арбат. Сери тыл бетерене олохо көхтөгүнөн үтөмөй гытнан өрү бастын колобурга хеджер. Бүгүнөргө Василий Ананевичка ычаттар таксан субот униктер идилер. Манна бигил устаустар белек бете мегритта. Пенсията камрам мен нар уганар бенсөбүлөчүмүн. Чего он работал, он чепчика на атаклан, сен хаче киллеры нередели атим, жарык так болар на хашугай, так сутарга кихен надаев болан халар, тэгэк гахпынан ухана атачивын. Василев Василий Ананевич тоғын үстастақ тулына бүхілігін ұдық кіржағаға иті күрдік илейдін именен ұханан сүге ұғын көртчіқ мағын дай бір ұғын оңыры олырыр. Ағыяқ сылдағыға дері тарғылжыма бәдігер тұғынан сылжан мұнқалығырын, аспыт сайынға дері туытын сүген көлгі кейлерін нәхілек олық тоқтыры сөғы кәпсейлер. Бұл үрің аңын ұлы, тулуыр манна, ити эбабит гэрти хөрөрөхтөр дөрөн аннага тутун сүгән кирән янна буянан төһәрәр хахына көгөтә ялланы һәр булынан ыскымайкалар бар Оңыр жанна вокален нар яханяна ханяна ахар бу тата сасылан яр бу. Бу күннәргә сәри ветераннар мөрүн һелегене чата ул борыгын растаһынга субботуннюк тәрилде. Эдер жан ага састах ки сүбәтен алынан көмөлөһөн әгәбдәләрен мақталларын тептиләр. Круглогодично дәве күрдү көмөлөһөк бүтүн нада. Хотя бы бидем бит кыдаски общения на вер булда ди. Олин кире такса хаджан холвар бутулунага алар алыктах чаттар. Соседтар даже деп көрдү. Киреннер кайдакканы, токуну, деңкесетен внимание уран берелерин тыңнады деганыбын. Бу курду күлэхет үтүө майгытынан жанын сергетин түмө турар сери тыл ветераны Василий Ананевич Васильев олокко макталлак сыгына күстөк саната кенчери чакка үтүө үөрөк боло турдун. Бийкирдак бүтүнө өйдөбү калан калбыта диен барда сырдык үөрүү көтүү кахандаганы жыягы кыгырсыгин диен суок. Агам кандаганы аргедеспет табакта таппат эте. Сахан токуру суп бар. Аны билген 95 саспарт тийекпин нададир. Ол кенттен же 100 саспарылсы эметедир. 105 тийбик кийден баганалык. Тонтукото толаргер багарар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Саха телевидениете Усалдан. Күнүскү сонун мөтөтүн никер сөхөдөрү.